Acapetlagua. El nombre jeroglífico se compone de una estera de juncos petlatl. No hay elementos que indiquen las sílabas acatl, caña, y juá, poseedor, dueño. Acapetlagua significa, poseedor de una estera de junco, dueño de una estera de juncos. Dueño del petate. El petate era un símbolo de poder. Según Leonardo López Luján y Guilhem Olivier, en náhuatl la expresión Inpetlatl, Inicpal-li, la estera y el trono, representaba la noción de autoridad y gobierno. La estera, símbolo destacado de la nobleza en Mesoamérica, servía como base del trono. En sus inicios, los 3 primeros gobernantes de Tenochtitlan usaban un trono sencillo hecho de juncias atadas, Tolicpal-li, lo que reflejaba su origen chichimeca y su subordinación al poder de Azcapotzalco. Sin embargo, cuando Tenochtitlan alcanzó su independencia, los gobernantes posteriores pudieron usar un trono más elaborado, tejido con juncias, con respaldo alto y decorado con piel de jaguar, Tepozhuicpal-li, lo cual representaba un estatus superior.